Thaum ub kuv kuj kheev nyuaj siab ntxhov siab txog rau ntawm kev ua lub neej ntshai tsam muaj me nyuam thiab lub sij hawm uas nrog tus txiv pw tsis muaj kev tso siab li. Li ntawd kuv thiaj li tau mus rau huaj ab na mais. Kev uas rau huaj ab na mais yog ib vib thi kev tiv thaiv uas muaj txiaj ntsig tau txog 99% uas yog huaj ab na mais muaj las xab nab uas tus thi. Tom qab uas tau rau huaj ab na mais tag, nws yuav nkag mus nyob rau hauv yus lub tsev me nyuam, nws yuav mus pab kaw thaiv txiv neej cov dej kom txhob nkag mus tau rau hauv yus lub tsev me nyuam. Ua kev no tseem pab tiv thaiv tsis pub kom muaj me nyuam. Tsuas yog cov kws kho mob uas tau muaj kev kawm los lawm xwb thiaj li yuav tuaj yeej rau huaj ab na mais rau cov poj niam tau. Tom qab uas koj rau huaj ab na mais tag tuaj yeej kav tau ntev txog 10 mus rau 12 lub xyoo rau huaj ab na mais lawm, koj yuav tsis nco txhawj thiab ntshai txog qhov tsam muaj me nyuam ntawd mus ntev. Thiab lub sij hawm uas yog koj ho xav muaj me nyuam los tuaj yeem mus muab tshem tau tawm ntawm cov kws kho mob xiaj xas hais txog ntawm fab xub kab phaj caj lees phas. Kuv kuj muaj ib tug me nyuam lawm, thiab tam sim no kuv xav rau siab ua hauj lwm tso, tsis tau xav muaj me nyuam ntxiv. Kuv xav tias mus rau huaj ab na mais yuav ua rau kuv ua tsis tau hauj lwm, tab sis tom qab uas rau tag ob mus rau peb hnub dhau mus, kuv kuj rov qab ua tau hauj lwm pov kab tib li qub, tsuas yog mus ntsib kws kho mob ib zaug xwb. Dhau ntawd kuj tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi li lawm. Yog thaum twg kuv npaj txhij xav rov qab tau me nyuam dua los tuaj yeem mus ntsib kws kho mob muab tshem tau tawm. Mob me me thaum thawj as thiv, sij hawm uas tseem tshiab tshiab tseem pab tuas ntawd xwb, dhau ntawd kuj tsis mob thiab ua tau hauj lwm zoo li qub. Nws yooj yim heev tsis muaj dab tsi nyuaj li. Yog lawm nws yog leej pov kab tib uas kuv ib txwm xav lawm hais tias yog rau huaj ab na mais lawm ntshe lub sij hawm nrog txiv neej pw yuav mob heev, tab sis nws tsis mob li. Nws yooj yim, tsis muaj dab tsi txawv txav li. Koj ne, puas tau mus rau huaj ab na mais thiab? Yog lawm, kuv tseem xav yuav me nyuam ntxiv, li ntawd kuv thiaj tseem siv hnab yas ab na mais xwb, kuj tiv thaiv tau zoo thiab kuj muaj kev lom zem heev. Yog lawm, muaj ntau vib thi tiv thaiv kom tsis txhob muaj me nyuam rau koj tau xaiv. Tsuas yog koj xav tias yuav siv vib thi twg thiaj li yuav phim rau koj tshaj plaws. Hais txog qhov mus qhov tseeb ntawm kev tiv thaiv kom txhob muaj me nyuam, koj tuaj yeem yuav mus sab laj tau raws li hauv qab no.